2 kilómetros, vamos caminando hasta acá. Mañana lluviosa. Gonzalo Fernández. ¿Sos guía? No. Bueno, ¿primera vez que vienes para acá? Sí, es la primera vez que hablo. ¿De dónde sos vos, Gonzalo? De Alberdi. De Alberdi. Bien. ¿Tu nombre? Rondo Pedro. Bien, ¿primera vez que vienes para acá? No, ya me prendo en todo. ¿Su nombre? Sonia Zoraire de Alberdi. Por Primer- acá la primera vez, por este sendero. Ah, ¿qué tal la llevas? Bien, muy bien. Sino que bueno, la lluvia creo que nos va a ¿Me estás perjudicando? hacer que volvamos, sí. ¿Y el nombre de usted? Amanda Valdés de Alberdi. ¿Primera vez que viene para acá? Sí, a experimentar el camino. Vos. Hola, buen día, ¿cómo estás, Carlito? La verdad que hoy teníamos pensado hacer una linda caminata, pero bueno, el tema de la lluvia nos está perjudicando, pero lindo, segunda vez. ¿Al nombre? Romero Daniel Ricardo, ¿De dónde eres, Romero? de Alberdi, Valle Central. ¿Qué tal la estás pasando? Bien, Bien. ¿Tu nombre? Karina, ¿Y qué tal la estás pasando, Karina? lindo, Bueno. calorcito. ¿No decís tu nombre? Verónica Lazarte, ¿Y qué tal? primera vez, Primera- hermoso, re lindo. Lástima la lluvia. ¿Un tanque? Sí, un tanque. ¿Y usted, señora? Hola, buen día. Sí, lindo, lástima el tiempo. Nos estamos arriesgando, pero bueno, el que nos gusta esto, bueno, es una aventura más. Una aventura más. Sandra, hermosa experiencia. Lástima que no nos está acompañando las condiciones climáticas. Con estas condiciones es un poco peligroso, pero bueno, se va a decidir qué hacemos. Pero bueno, nos estamos perdiendo toda la vista que tiene este paisaje. Pero bueno, linda experiencia. también, Bueno, ¿qué tal? ¿Qué edad tenés? 14, ¿Es la primera vez? Sí. ¿Con quién vienes? con mamá. Con tu mamá. Ah, bien. Lindo, hermoso, lástima el tiempo, así que primera vez. Bueno, Sí, vine con mi hijo la primera vez, así que bueno, esperamos terminarla, ya que se largó el agua, así que, pero no, muy lindo, hasta acá muy lindo. no. Ahora va haciendo un descanso acá en esta caminata, ¿no? Y sí, después de haberme sentido re mal, de no haberle hecho caso a los hijos, Ajá. pero acá estamos, al pie del cañón. Soy María Angélica, mi primera experiencia, muy linda, muy buena organización, lástima que el tiempo no nos acompaña, pero una travesía muy linda para conocer. Invito a todos los que no faltaron, que para la próxima se sumen. Bueno, falta, pero está lloviendo mucho. el camino ya se pone un poco intransitable, como se dice, ¿no? Exactamente, ya se pone un poco más resbaloso, pero bueno, todo depende de ustedes si quieren caminar. Claro. Karina, bueno, ¿qué tal la llevas? Estamos en esta caminata, ¿no? Y sí, es una pena la lluvia, pero es interesante porque es un desafío muy lindo, se comparte con gente, se disfruta de la naturaleza, pero bueno, estamos complicados con la lluvia. Claro. Un abrazo, Nancy. Nancy, bueno, ¿qué tal la llevas acá? Muy lindo, es muy linda experiencia esto. A pesar de la lluvia, es muy lindo, chicas. Súmense, chicas. Y chicos. Chicos. ¿Y tu nombre? ¿Tu nombre cómo es entonces? Silvia. Bueno, Silvia, ¿todo bien, no? ¿Todo bien? ¿El nombre tuyo? Mabel. Mabel, ¿qué tal Todo todo? lindo, sí. ¿Y tu nombre? Rocío. ¿Y qué tal la llevas? Bien, acompañada de mi mamá. Bueno, madre e hija. Madre e y madre. hija, hola, ¿qué tal? ¿Todo bien? A pesar de la lluvia, todo bien. Todo muy lindo, así que aprovechando este día, hermoso. ¿Se continúa o no se continúa? Se continúa, ya hemos llegado a la mitad, ya estamos mojados, así que aprovechemos. Bueno, ¿tu nombre? María, ¿Y qué tal la llevas? ahí vamos. ¿Cansada un poquito? Cansada, sí, bastante, pero se puede. Bueno, gracias. ¿Tu nombre nomás? Noemí, bueno. ¿El nombre tuyo? Valeria. Valeria, ¿qué tal la llevas? Bien. Bueno, Bien. gracias. ¿Tu nombre? Eliana. Eliana, ¿qué tal esto? Bien, lindo. A pesar de la lluvia, todo bien, ¿no? Sí, todo es lindo. Bueno, ¿tu nombre? Julián, ¿cómo estás? ¿Todo bien? Julián, ¿qué tal la llevas? De día, muy Bueno, lindo el día. Y va, no muy lindo, pero lindo. Igual está bien todo. Bueno, organizado por la Dirección de Turismo de Albergue, ¿no? Así es, organizado por la Dirección de Turismo a cargo de Vanessa Mata. Bien, gracias. Gracias. Guía, bueno, soy de Yanima. De Yarima. Bueno, ¿la hiciste otra vez, en otra oportunidad, esta caminata? Sí, pero ya hace bastante, ya. Mi abuela siempre decía que si te casas y llueve o haces algo y llueve es porque el cielo te está bendiciendo. Estamos recorriendo el sendero del Presidente Justo, que hemos comenzado
a ascender en la localidad del Corralito y bueno, nos dirigimos hacia Escava. Muchas gracias.